Mae rhywbeth special. Sy'n mi'n diwrnod rhywun peth. Sain Ffagan, un o atyniadau mwyaf poblogaidd Cymru. Mae'r haul yn gwenu. Mae'n denu mwy na 500,000 ohono ni bob blwyddyn. Dyn ni wrth ein bodd yn dod i Sain Ffagan. Mae'n dda ar gyfer y plant, mae'n dda ar gyfer ni. A pha ryfedd, mae'r safle'n gartre i gasgliad o bron i 100 o adeiladau hanesyddol. Mae'n rhyw daimlad o dawelwch yma. Saving these buildings for the people of Wales. It's the best job in the world. Dros 400,000 o wrthrychau. Hwn yw'r unig un o'i fas sy'n gweithio unrhyw le yn Prydain. A dros 19 erw o erddi syfrdanol. Edrych yn hyfryd. Hyfryd iawn. Yn y gyfres hon, byddwn nhw'n datgelu hanesion unigryw. Straeon personol y bobl oedd yn gweithio. A hel atgofion, dyna pan mae Sain Ffagan yma. Ac yn cael cibolwg ar y corneli cudd. Mae yna gymaint o bethau i ddarganfod fan hyn, pethau newydd o hyd. Si tu hwnt i lyged yr ymwelwyr. Mae casgliad nhw yma yna. Cep fyddwn ni eisiau yna da. Wrth i ni fynd tu ôl i'r llen. Ie, mae hwnna'n gret. Dwi dwlu bod yma. Yn amgueddfa Werin Cymru. Sain Ffagan. Mae'r gerddi hanesyddol wrth y castell yn Sain Ffagan yn frith o liw, gwead a bywyd gwyllt. Ac mae siap ffurfiol y cynllun yn dal i adlewyrchu gwaith Hugh Pettigrew. Prif arddwr y safle symudodd yma gyda'i deulu ym 1910. My chief playmate as a child was Agnes Pettigrew. I was always there, playing hide and seek in the castle grounds. When the family went in residence, that is. Used to go in the swimming pool and there was a lovely little arbour in the rose garden. I don't think it's there now. And we'd make little posies, perhaps a rosebud or carnation and things like that. We had happy days playing there. Barod? Yeah, barod. Heddi, mae'r safle dan ofal tîm o arddwyr sy'n awyddus bod yr amgueddfa'n elwa o gynnyrch y gerddi. Prosiect newydd ni eleni yw i tyfu blodau mwyn sychu nhw a gwneud nhw mewn I trefniant I gwerthu yn siopa ni. So mae gyda ni'r emotive latum yma sy'n teimlo bach fel papur yn barod. So mae hwnna'n arwydd da bod yn mynd I fod yn blodyn dda I sychu. Hefyd mae gyda ni'r cilia yma, so mae hwn yn really lliwgar a really hardd. Mae wedi bod yn prosiect really exciting. Oedd Ceri wedi rhoi cyfle I fi a Luciana a Naomi I meddwl am y prosiect yma. Oedd hi wedi rhoi y reins I ni I cymryd drostodd a tyfu'r gyr o blodau yma. Mae'n llawer o hwyl dysgu y merched. Mae diddordeb gyda nhw llawer o egni. Ro'n i'n athrawes am Brasil, a nawr dwi'n garddwyr dwi'n mwynhau. A ni wedi cael y cyfle I gallu helpu siapio gerddi Sain Ffagan sydd wedi bod yn fraint go iawn. So nawr, ni'n mynd I paratoi'r blodau ar gyfer sychu nhw. Y cam cyntaf yw I tynnu'r dail wrth y coesyn. Mae'n neud nhw'n haws I drin. Oes bandiau elastig? Bandiau elastig. Diolch. Ac wedyn, hongian nhw wynebu weidid. Mae'n ffordd really traddodiadol a naturiol o sychu blodau. Y reswm ni'n hongian nhw wyneb weired yw I helpu nhw aros yn syth, cadw y lliw naturiol a mae'n helpu atal nhw pydru. Gobeithio mewn pythefnos byddwn nhw'n sychu ac yn barod I creu bouquet. Mae nhw'n edrych yn hyfryd. Yeah, Beth chi'n meddwl? Really pleased with you.
Mae casgliadau'r amgueddfa yn adlewyrchu pob agwedd o fywyd Cymreig. Gyda hanesion o lawenydd ac o galedu. Eleni mae Oriel Cymru yn cyflwyno arddangosfa i gofio trychineb Aberfan. Dyle Llantos ddim fod mewn mining disaster. Mae Ceri Thompson wedi bod wrthi'n casglu'r hanes ers misoedd. Straeon personol, pwerus, sy'n aml yn dorcalones. Wedi cael donation arbennig iawn, oddi wrth teulu yn bedda, ferch bach, Norma, oedd wedi cael ei lladd yn trychineb Aberfan. Roedd Norma yn bridesmaid i'r modryb Susan, 3 wythnos cyn y trychineb. Fanna. Really hapus, ynte, like, you know, a special occasion, ynte. Dyma Beibl bach, oedd hi'n cario yn y priodas. Un oed, yr anreg, oedd hi wrth Norma, tin opener. Most poignant of all, dwi'n meddwl, Dolly bach. Mae'n sweet iawn, ynte. Ond ti'n gallu tymbagu yn Norma yn treasure o rhywbeth fel hyn, ynte. Mae'n caled iawn i just edrych ar Norma, ti'n gweld Norma fel mor apus, a mae plant dros dy fi, ynte. So, mae'n emotional iawn, dwi'n meddwl. Mae'n mor personal. Ond roedd y teulu moyn i ni cofio Norma trwy'r casgliadau yn yr amgueddfa. Humanise y trychineb, ynte. Dim just casualty figures. 10 oed, bywyd ifanc wedi cael ei stopo mewn eiliadau, ynte. Trist iawn. Mae stori Norma yn un o nifer fawr mae Ceri wedi casglu. A sdim lle yn yr oriel yw dangos i gyd ar yr un pryd. Bydd yr arddangosfa yn cael ei addasu o bryd i'w gilydd, mwyn rhoi cyfle i bob stori gael ei hadrodd. Gobeithio mae casgliad Norma yn mynd i mewn i'r cases mewn blwyddyn fathau. Ond mae'n y casgliad, ynte, so mae'n yna, yn barod. Kept for the nation, ynte. Mae'r peintwr Isaac Rees wedi bod yn ymwelydd cyson ag eglwys Sant Teilo dros y pythefnos diwetha. Oherwydd lleithder, bu raid crafu a gwyngalchu o'r newydd wrth y ffenest. Erbyn hyn, mae'r gwaith hynny wedi gwblhau ac mae yna gynfas gwag i'w lenwi. Y dasg nawr yw ail-greu'r angel sydd wedi llechu yn yr alcof ers canrifoedd i gyd fynd gyda'r 7 arall ar draws yr adeilad. Dyma'r base o pwynt. Mae'n dew, felly mae rhaid i fi hyd o fy lan. Dyma'r angel. All in form of glory. Amlinelliad Isaac o'r angel gwreiddiol fydd yn cael ei gopio ar y wal, trwy'r tyllau bach ar hyd y llinellau. Perffaith. So dyma red ochre. Dwi'n rhoi dŵr i creu past. Mae defnyddio ocr coch mewn paent yn dechneg hynafol iawn, ers cannoedd o filoedd o flynyddoedd. Mae'n tipyn bach fel coginio. Rhaid i fi testo fe mas. Perffaith. Maen nhw galw hwn yn stiplo. Dabo'r paent troi'r tyllau. Oh yeah. Winning business. Mae stipl neu ddotwaith yn ddull peintio dyfeisiwyd gan yr artist Giulio Campagnola
dros 500 mlynedd yn ôl. Dyma oedd gwreiddio'r arfer o ddefnyddio dotwaith i brintio lluniau papurau newydd, bron iawn hyd heddi. Right, moment of truth. O. Ti'n gallu gweld Yr unig dan ti ddim gallu gweld yw llawddau, ond byddai'n gallu toucho fel lan. Right, join the dots. Mae hwnna'n mynd i cymryd ages. I would say this one to go on this Go on to that one, yeah. I think it looks fine from here, doesn't it? Okay. Dros y blynyddoedd diwetha, mae Mark Etheridge wedi bod yn brysur yn casglu gwrthrychau a thystiolaeth am hanes y gymuned LGBTQ+ yng Nghymru. We've got some badges around the protest for LGBTQ+ rights. Mae'n hanner can mlynedd ers y digwyddiad Pride gyntaf yn Pryden, ac mae'r amgueddfa wedi penderfynu creu arddangosfa arbennig iawn i nodi'r penblwydd. We've had a lot of people donate objects to the collection over the last few years, but this is the first time that many of them will have been put out on display for the public to see. You can have two cases, one's going to show protest and one's going to show pride. There's lots of colour and lots of rainbow flags. Canolbwynt y gwrthrychau yw baner arbennig a greuwyd yn y 90au cynnar gan Dafydd Ffreiling. Nath ni greu y faner yn brotest yn erbyn cymal 28. Cymal yn gweud bod yn anghyfreithlon i ddysgu unrhyw beth am fywyd pobl hoyw yn ysgolion. Oedd na lot o protestiadau mawr gyda ser y byd teledu yn Manceinion, un yng Nghaerdydd ac oedd na un yn Aberystwyth hefyd. So nathon ni gael cynfasen wely, ynddo fe, a spreican, ac oedd na rhyw gyffro, ynddo. Oedd na lot o gefnogaeth yn Aberystwyth ar pryd, ac yn gyffroes i ni oherwydd dyma oedd y tro cyntaf i lot ohono ni protestio'n gyhoeddus am rhywbeth hoyw. Dwi ddim wedi gweld y fanau ers sawl blwyddyn erbyn hyn. So I'll just start off here. Felly, dwi'n edrych ymlaen i weld pa fath o wyrthiau mae Sain Ffagan yn gallu wneud a hyn gynfasen wely. Yn y gerddi, mae'n bythefnos ers i'r tîm gynaeafu llond shed o flodau ffres. Ac mae treigl amser wedi bod yn garedig iawn. Mae wedi bod yn rili diddorol i edrych ar pa blodau sydd wedi sychu'n gorau. Mae'r helypterum yma, mae hwn wedi sychu'n rili dda. Ffordd da o gweld os maen nhw'n sych yw i teimlo nhw. So mae rhain yn teimlo tym bach fel papur. Wedyn mae gyda ni'r gwair fan hyn, Panicum Elegant Sprinkles. So mae hwn yn un rili hyfryd. Dyma limonium, sy'n lavender. Maen nhw'n rili cadw y lliw naturiol, union yr un lliw a mae pryd mae'n tyfu yn y ddaear. Ond gyda'r Achillea, maen nhw ddim yn dal y lliw, really. So, mae wedi bod bach o trial and error, ond mae'n lot o hwyl i just ffindio mas beth sy'n gweithio. So, ni'n mynd i roi rein i gyd at ei gilydd, i greu trefniant o flodau, a gwerthu nhw yn y siop, a codi bach o arian i'r amgueddfa. Mae'r blodau sych, maen nhw mor hyfryd, a hefyd maen nhw'n gallu para am flynyddoedd, a dwi'n meddwl bod nhw'n gwneud anreg rili neis.
Well, I think these will be good for Ellen's wedding, don't you? Yes, Ellen's wedding. Yeah. Na, dwi ddim yn priodi, dim eto. Ond mae Ceri eisiau fi priodi yn y gardd Eidaleg. Wel, lle hyfryd i gwneud priodau. Maen nhw wedi gwneud plans yn barod bod nhw'n mynd i wneud blodau fi gyd i'r priodas. Fydd Ceri'n cael cwpl o gin tonics. Oh, yes! Mae'n edrych yn hyfryd, Luciana. Maen nhw'n barod i mynd i'r siop. Ni mor hapus, a ni'n edrych mlaen i wneud o eto blwyddyn nesaf. Draw yn y brif adeilad, tu ôl i'r wyneb cyhoeddus, mae'r prif gadwraethydd Emyr Davies yn trin pob math o wrthrychen ei weithdy. A phob un yn adrodd i ddarn bach o hanes. Heddi, Celficyn a chybwyd o ysgol Aberfan ym 1966 sy'n derbyn gofal tener. Cist fach i hwn, bydd yn mynd mewn i'r oriel gyda'r gwrthrychau eraill. Hwn yw un o'r droriau, a mae o safon da. Mae gwneithuriad e'n gryf ac ati. Felly, does dim eisiau wneud dim byd i hwn. A wedyn y gist. Mae mewn cyflwr weddol cryf, ond i bai am y cefen. Mae tipyn o golled wedi bod fan hyn. Mae'r pren wedi cael ei wneud allan o 3 haenen. Wy'n mynd i rhoi rhywbeth meddal tu fewn i ddechrau da, a wedyn cryfhau y 2 ochr allanol i cadw nhw mwy na lai fel brechdan, i cadw'r canol dy gilydd. Glid weddol meddal, un glid traddodiadol yw e, ond mae hwn yn sychu tra bod e'n o'r. Byddai'n iwso'r un glid nes ymlaen yn cael ei dwymo ar y foment, a unwaith fydd hwnna'n oeri, fydd e'n cryfhau yn galed. Fydd hwnna yn cydio yn well os fydd hwn gynta yn ei le. Mae pob celficyn yn wahanol, mae cefndir a hanes wahanol. Unwaith chi'n deall beth yw'r gwrthrych a'i bwysigrwydd, trial byd o meddwl gormod i wedi gwir. Cadarnhau beth sy'n yna yn faterol, a wneud cynlleied a sy'n bosib mwyn cadw gyment a sy'n bosib o'r hanes, yn fe. Hwn yw'r glid sy'n rhaid twymo. Rwy'n mynd i gymysgu rhywfaint o blawd llif yma. Pan fydd e'n sychu, mae e'n mynd fel carreg bron. Mae'r fath yma o glid yn traddodiadol am canrifoedd bron. Yr un gwaith nawr fydd yn digwydd ac yn parhau ar hyd ac ar draws y cefen yma. Fydd hi'n falle 2 ddiwrnod arall cyn bod wedi caledu digon bod e'n iawn wedyn am blynyddoedd ddod. Denu ymwelwyr yw amcan arddangosfa Cymru Balchder. Mae bron yn barod, a'r tîm yn llawn rhyddhad. OK. It's fantastic now to see everything in the case. It's been a lot of work over the last couple of years. And then here now we've got the Kilch banner, which was used at a Section 28 demonstration in Aberystwyth. It looks really bold and a real centrepiece to the display. Ond beth yw barn Dafydd a greodd y faner nôl ym 1991? Fantastic. It's great to see, and I'm really impressed. Dwi'n meddwl bod y faner yn edrych yn wych. A mae'n edrych yr un mor llacha ag oedd hi yn y brotest yn wreiddiol, pan oedd e dal yn gwynto o baint. Mae'n dechrau 28, ... 25, marc cwestiwn, oherwydd fel oedd y bil yn mynd trwy Senedd, oedd y cymalau yn newid rif felly.
Mae'n edrych fel newydd. Dwi'n mor falch. I'm really glad to hear that you're pleased to see it on display. It's great to see that Dafydd's really positive about it. It's a really important part of the LGBT history of Wales. Dwi'n meddwl bod yr arddangosfa ei hun yn ddiddorol iawn. Mae'n dangos y siwrne felly, pob protest, pob mudiad, ac erbyn hyn, gorymdeithiau balch felly, sy'n dangos faint i ni wedi symud. Draw yn eglwys San Teilo, mae Isaac ar gymal olaf ei gampwaith yngylaidd. Mae wedi bod yn dipyn o job i'r peintwr ifanc, ac mae'r gofalydd delyth wrth ei bodd. Ti bron y gorffen, de? Ydw, un dan bach. Mae mor neis i weld e nôl. Fi'n rili licio fel ti wedi gwneud dy gwallt a'r gwyneb. Faint amser gymerodd e ti wneud? Llawer o amser. Mae'n edrych bod yn gymleth iawn. Just cael y rhaid lliw oedd yn galed. Oedd y St Nicholas lan fyna, oedd e'n unig iawn heb ei bartner yna hefyd. A hefyd mae fe'n gorffen off yr adeilad yma oherwydd mae'r angylion yn bob un o'r ffenestri, a felly mae'n bwysig iawn bod ti wedi cael ei ail-wneud. Mae hwn yn un o angylion y dioddefaint. 8 angel ar draws yr eglwys sy'n dynodi agweddau gwahanol o ddiwrnod croeshoelio Crist. Mae pob tarian gyda gwahanol bethau. So yn hon fan hyn gyda'r dis, oedd milwyr Rhufeinig yn defnyddio'r dis i betio am clogyn Crist. Really? Ie. So oedd Iesu Grist yn gambler? Na, dim Iesu Grist. Y milwyr oedd yn chwarae i trial ennill clogyn Iesu. Na, oedd Iesu ddim yn gambler. Wel, so i'n gwybod. Na fe. Hwn yw'r tro gyntaf fi gwneud gwaith fel hyn. Dwi'n meddwl mae'n edrych yn grêt and dwi'n teimlo prowd iawn. Ti'n meddwl ti yw Michelangelo Sain Ffagan's nawr? Ond mae rhaid i fi gwneud y checkerboard ar y gwaelod. Fel y St Nicholas. Na fe, ie. Ond mae'r gwaith anodd wedi gorffen. Ie. Da iawn ti. O, diolch. Ie, dyle ti bod yn prowd iawn o dinan.